Кунгас күйүнүн яшайынына Илья Астаева 100-жү жыл дүйнүмүнөн кутламага топландылар унун сенселери. Илья Астаев дүйнөгө кетирмиш кем бүтүмүш 7 кыз кем 4 чөчөк. Бүйнөнүн бар 34 непотусу кем оннарында 57 уша бар. Бу зенгинни ая калдырсын дейине Илья Николаевич бүтүн яшамасы дурма менен ишлемиш. Үйкөлүк. Тарылар. Үйкөлүк. Та болса жермедим. Кырдашырым. Хайан күттім. Тағы дөйін жай. Күттім айан жүрі бағанады тұр. Қаша бағушы. Бағушыдан еве. Үйдегіне жай айт. Бүгін Илья Николаевич яшыр ялныз, ама онын ұшақлары хем торынлары оны бір минуда да ялныз бірақмайырлар. Бірлік хем достлық калетелері айленің баш құралары кебе хер заман тербе еділділер. Нышанныр Илья Астаевын олу Николай. Болған шәкдәр, ана ұшақлар бата, бізі бақарап. Біз өлі яшымыз. Та бүйікті ярдым едәрлі. Біз бабай сеседік. Та не сәнда жүшінді сеседік. Тенжедеді, өлі адай пайыз. Яшамак зорлуклары себепинден Илья Астаевын ушаклары бүйін даалдылар бүтін дүнея. Ама оннар хепу кадар савашырлар топланма айленен ен юнемлі йортуларына. Рожденесі светиле, бесеркері бізде масы. Бүтін нек кемшінден қарыс үшін бұл вақыт уже даалды. Бізім ушак айлек Молдовада. Епсі Москвада ма бізде херкері светиле. Новый год гел, етенже сурва, кола да постоянно біз гелес. Шүкір алғаны. Бовом зияшая да бізді келес, шүкір етес біткісі сәне, о аяқта да бізді варнері топланалым да келелі. Бүйік сыжақлықлан Илья Николаевичі онын торынлары дола шығырлар. Кемісіні о бүйін ақылсында тұтмайыр, ама севінер ачан геншілер капусына ачырлар. Херге аяқтайды, бұл үсілі, бөлі яшады, кендіні тұтты. Ушақла келе, бұнығы приходят в гости, постоянно не оставляют его, очень хорошо. Кутлады Илья Николаевичи күйүн аксакалларын асаатын үндіржесе Екатерина Икизлида. Бүтін күй севінер, ани бізім күйде бар бөлі адам, ани бұл олай 100 яшында. Да біз істер сізе, істерсен сіз та яшасыңыз, гелән лады, табір, да херылыңызы гелелім, да сізі де бөлі де поздравить еделім. Да тешінде біз сізе от совета старейшин верез бір башыш. Пожалуйста, те бұ башышы сізе. Осы сағалыңыз. Да ұшықлыңыз көрерсен, еп сізі бейнерлер, северлер. Илья Николаевич Стаев дууду Кирезайын 11-де 1922-й елда Кунгас күйінде. Онын сойында бүйін бар 90 кишіден зейді. Алена Терзи, Сергей Георгиев, Мария Казаку, ГРТ Хаберлер.